لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن أسامة بن زيد، lan saking Sayyidina Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma, padâ sahabat nèka. وعن أسامة، lan saking Sayyidina Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma, muga-muga ngridhoi sapa Allah Gusti Allah, anhuma, saking karone Usamah bin Zaid. Qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "من صنع إليه معروف فقال لفاعله جزاك الله خيرا فقد أبلغ في الثناء." أخرجه الترمذي وصححه ابن حبان. Man utawi sapane wong, suni'a kang lamun den gawe ilaihi, suni'a kang lamun den gawe ilaihi maring man apa sing den gawe ma'rufun, kebagusan. Maksud daripada ma'ruf, yakni al-ma'ruf ai al-ihsan. Man utawi sapane wong suni'a kang lamun den gawe ilaihi maring man apa ma'rufun, kebagusan, ai ihsanun, tegese kebagusan, makna daripada ma'ruf, ihsan. Faqala, mongko ngucap sapa si man, li fa'ilihi, maring wong kang agawe, li fa'ilihi, maring wong kang nggawe ma'ruf, al-ma'ruf, ma'rufun, ngucap, "Jazakallahu khairan." Ing kalimah, "Jazakallahu khairan." Jazaka, muga-muga mbales ka ing sira sapa Allahu Gusti Allah, mbales khairan ing kebagusan, ingkang bagus. Ya napa nek ana wong diapi'i wong liya terus ngucap, "Jazakallahu khairan," faqad ablagha, mongko temen-temen wis mbangetaken. Faqad ablagha, mongko temen-temen wis mbangetaken sapa si man, mbanget-mbangetno fits tsana'i ing dalem pengaleman, fits tsana'i ing dalem pengaleman. Akhrajahu, ngeto'aken hu ing hadis sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, wa shahhaha, lan bilang-bilang sahih hu ing hadis sapa Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban. Dari Sayyidina Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid nèka sahabat yang sangat muda belia. Umur beliau menginjak baligh 15 sampai 16 tahun, beliau sudah tak kenal dunia. Sè kenal cuma akhirat. Usamah bin Zaid. Beliau termasuk golongan dari para pemuda-pemuda sè semangat è dalam jihad, perang bi' Kanjeng Nabi, Sayyidina Usamah bin Zaid. Luar biasa Sayyidina Usamah bin Zaid ini. Pemuda yang dibanggakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mon ètanya'aghi, "Kaifa asbahta ya Usamah?" Bagaimana kabarmu di pagi hari, wahai Usama? Jawabanna beliau, "Alhamdulillah fi khair, enten, sehat, enten." Jawaban beliau tentang keimanan, "Amantu billah," dalam keadaan iman dâ' ka Allah, "wa amantu bi rasulihi," bân iman dâ' ka Rasulullah. Mon ghu sampèyan tanya'aghi, "Napa kabar?" "Alhamdulillah, ta' korang pa-apa." Orèng-orèng nga' nèka enten, sè èpèkkèr langsung iman. الحمد لله، أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Èsokkorè terros iman Islam. Nah, Sayyidina Usama adhâbu, ngriwayataghi hadis, dâremma dhâbuna. Qala, dhâbu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من صنع إليه معروف," barang siapa yang dibaiki oleh seseorang, seseorang berbuat baik kepadanya. Faqala, kemudian orang tadi itu mengatakan kepada orang yang melakukannya kebaikan, "Jazakallahu khaira, semoga Allah membalasmu dengan kebaikan." Faqad ablagha fi tsana, maka benar-benar orang tadi itu telah memuji dengan sebenar-benarnya pujian. Sèrana orèng èbhâghusè bi' orèng laèn. Napapun bentuk daripada kebaikan nèka, baik aroba dhâ'ârân, aroba penghormatan, aroba pertolongan, dan lain sebagainya. Sesuatu sè menurut kaulâ bân panjhennengngan adalah termasuk ihsan, perbuatan sè bhâghus bân layak untuk èbâles. Sedangkan kaulâ panjhennengngan ta' mampu males. Ya. Kaulâ bân panjhennengngan ta' mampu bâles. "Man ahsana ilaihi insanun bi ayyi ihsanin," dengan apapun bentuk daripada ihsan tersebut. Fakafi'uhu bihadzal qaul, maka untuk membalas ketika seseorang tersebut tidak mampu membalasnya, maka cukup membalas dengan ucapan jazakallahu khaira. Anèka termasuk perkataan sè sangat luar biasa, mengandung doa. Ketika orèng ta' mampu membalas dengan kebaikannya, ghi mesthèna ghi bâles, orèng nèka bâles kalabân kabhâghusân kèya. Kèng jhâ' rep-ngarep dâ' kabhâghusânna orèng, jhâ' rep-ngarep dâ' ka ri'-berri'na orèng. Jhâ' rep-ngarep ihsan dâri orèng. Karna napa? Innal insan abidul ihsan, wal ihsan yu'jizul insan. Manusia adalah budak daripada orang yang selalu berbuat baik kepadanya. Al-insan abidul ihsan. Seseorang akan menjadi budak daripada orang yang selalu berbuat baik kepadanya. Innal insan abidul ihsan, wal ihsan yu'jizul insan. Sedangkan orang yang selalu menerima kebaikan daripada orang lain, yu'jizul insan, akan membuatnya lemah. Mon la nyanyè èberri' ètto', èberri' ètto', lemmes orèng, yâ. Ta' tegghes. Masè sala ta' bângal neggur, arapa nyanyè ri'-berri' apa? Èberri' patèngghi, berri' bupati, berri' pak camat, berri' gubernur, berri' dâri pamarènta. Loyo, nga' ayam kennèng sè, enga' kerupuk kennèng sè ramaèng dâ. Al-insan abidul ihsan, wal ihsan yu'jizul insan. Orèng sè selalu narèma kabhâghusân nèka, ta' mungkin orèng nèka bângal, ta' kèra. Apa ngoca' apa, ngghi? Ngoca' polè, ngghi. Ta' èberri'na bhântowan bi' ko' apa? Adâ', burung, lèlo. Nah. Sebaiknya orèng sè èberri' kabhâghusân bi' orèng laèn nèka cokop, "Jazakallahu khaira." Mesthèna, Pak, mesthèna. Orèng sè berbuat bhâghus, terros orèng nèka èbâles kalabân ucapan "Jazakallahu khaira," pon cokop nèka ponan sebagai balasan daripada orèng sè èberri' panèka. Mala sabâgiyân ghuru manabi napa saongghuna nerrangngaghi bab nèka bânnè tempatta. Karna nèka bab al-aiman wan nudzur, nèka bab sompa bi' bab nadhar. Kan ta' nyambung nèka bab nè. Bab bâdâ orèng aberri' soro bâles napa? Duwâ, do'a. Kalabân ocapan jazakallah khaira. Saongghuna hadits nèka napa? Bânnè tempatta. Bânnè bab, ghairu muwafiq nèka. Ta' cocok aslina. Coma nèka adalah, napa, min babil adab. Ya, mon nyama adab, sabâ' è dimma'a bhâi ya pantes. Hatta bab orèng napa'a bhâi, mon la nerrangngaghi bab adab, ya pantes bhâi, Pak. Bab ngakan moro nerrangngaghi bab laèn, coma dalam rangka ya ta'adab, bagian adab otabâ bagian akhlak, pantes bhâi. Karena setiap sesuatu harus dibarengi kalabân napa? Adab. Ya. Lho, dâ' remma jhâ' rèng rèya hadis bab sompa bi' bab nadhar, mè' moro bâdâ bab rèya. Lah, nèka nyamana, napa nyamana, min babil adab, dari bab adab tata krama. Mon adab nèka sabâ' è ka'emma bhâi, sabâ' è adâ', sabâ' budi, sabâ' tengnga, ta' masalah. Adâ' tempat ta, mon urusan adab nèka. Karena termasuk adabul jami', adab sakabbhi'na nèka. Nah. Kaangghuy orèng sè èberri', terros orèng nèka mampu membalas, ya bâles. Ngèrèmèn tajin sapar, ya kèrèmèn kèya tajin sapar. Osom tajin sapar sih. Tajin kudul, ya. Panyamanan, pabhâghusân polè. Mon sè ngèrèm ghellâ' patèna sè maèncèr, pakenthel. Ta' patè manis, pamanis, tambâi mutiara, tambâi durin, jhâ' nang ketthok ra. Nang ketthok, tambâi durin. Wah. Dhâddhi, bâlessâ lebbi bhâghus dâri ri'-berri'na. Nah, nèka seharusnya enga' nèka. Adapun orèng sè berbuat bhâghus dâ' orèng sè berbuat bhâghus dâ' orèng sè berbuat bhâghus, biasa. Aberri' dâ' orèng sè aberri', ya apa istimewana? Ya pajhât kodhu sanèka nè. Tapè mon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èparènta bi' Malaikat Jibril, "Wa ahsin ila man asa'a ilaik." Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat jelek kepadamu. Wa ahsin, berbuat bhâghus dâ' ka orèng sè berbuat jhubâ' dâ' ka bâ'na. Ta' bisa, Pak. Èpèsoèn orèng. Sètan, jâ. Kèrèmè 50.000, ghi. Ènyènyè' orèng, yâ nyè', yâ nyè', oh, ta' ghenna, sala anu, sala anu. Ngenyè' 50. Sombong. Nèka sèfatta Kanjeng Nabi nèka. Ta' pernah membalas kajhubâ'ân èbâles kalabân kajhubâ'ân. Justru kajhubâ'ân nèka akan membedakan daripada orèng ghellâ', kellassa orèng nèka ètemmo dâri parbuwâtanna. Sehingga ketika Nabi Isa alaihi salatu wassalam, Nabi Isa nèka ècacat bi' orèng-orèng sè ta' endâ' ka Nabi Isa. Sampèyan nè orèng sè berbuat kaonaran, membuat kerusakan di atas bumi, sampèyan nèka wa ècacat, entè' ngamè' can rèng Jhâbâ. Habis-habisan pon nyacat dâ' ka Nabi Isa alaihissalam. Yaqulunal hawariyun, maka orèng-orèng hawariyun, orèng-orèng sè iman ka Nabi Isa, ta' tarèma. "Wahai guru, kenapa engkau diam? Kenapa engkau bungkam?" Sedangkan mereka membalas dengan mencaci maki. Apa jawabnya? Èbâles dâremma bi' Nabi Isa, "Jazakallah khair, jazakumullah khair, jazakumullah khaira." Semoga Allah membalas kebaikan. Duh, tambah ta' tarèma ommatta Nabi Isa. Panjhennengngan nèka ècacat, iyâ nyè', tapè sampèyan adu'aaghi, "Jazakumullahu khaira." Maka Nabi Isa adhâbu, "Oca'na orèng jâ nunju'aghi dâ' ka èssèna atèna orèng jârèya. Berarti èssèna atèna orèng jârèya jhubâ', berarti sehingga oca'na jhubâ'. Sedangkan engko' nyarè dâlem tang atè kajhubâ'ân, oca'na jhubâ' rè ta' nemmo, kecuali jazakumullahu khaira rè sè ètemmo bi' engko'." Sehingga Nabi Isa ta' membalas dâ' ka cacian dan makian mereka. Justru èdu'aaghi, "Jazakumullahu khaira. Semoga Allah membalasmu dengan kebaikan." Karena ko' nyarè dâlem tang atè kajhubâ'ân rè tadâ'. Sè bâdâ coma "Jazakumullah khaira." La orèng rowa ngoca' èpapangghi bi' Ghustè Allah, èpakaton bi' Ghustè Allah, bâi' dâlem, iyâ kadhâ' jârèya berarti penuh kebencian, penuh permusuhan di dalam atèna, sehingga lèsanna ghellâ' omong kadhâ' jârèya. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, karramallahu wajhah, pernah adhâbu, "Al-lisan tarjumanul insan." Lèsan nèka adalah menjadi terjemah daripada manusia. Sampèyan terro tao kata apa orèng rè bhâghus jhubâ', ta' osa congo' kalakowanna, congo' oca'na tok. Dâri oca'na jâ' temmo dâggi' kalakowanna la. Al-lisan mizanul insan. Lèsan nèka bisa menjadi tolak ukur daripada manossa. Ta' osa ngokor amal la sampèyan, karena amal bisa ètop-totopè. È adâ'na orèng mungkin ghi' bisa berbuat bagus, tapè è adâ'na orèng mungkin berbuat jhubâ'. Tapè mon lèsan nèka ta' mampu, ponan. Al-lisan tarjumanul insan, terjemahna manossa. Terjemahna orèng rè bâdâ neng lèsanna. Sè bâi' dâlemma rè bâdâ neng lèsanna. Nih, conto. Apa sè bâdâ neng pistol kalowar napa? Peluru. Nuduwaghi jâ' èssèna pistol nèka peluru. Kalajengking èssèna racon. Opas, olar andi' opas. Berarti nuduwaghi jâ' padâ, jâ' bahwa èssèna kalajengking jâ' racon. Èssèna olar nèka opas. Orèng rè mon kalowar sholawat, kalowar istighfar, kalowar nasehat, kalowar Al-Qur'an, masya Allah, berarti bâi' dâlem jâ la jiyâ la. Ènyè' orèng, jazakallah khair. Ècacat orèng, terima kasih banyak. Mon parlo, terros sarè tang kajhubâ'ân. Malèng ko' tao, sabâb sè tao kajhubâ'ânna abâ' dhibi'na orèng laèn, Pak. Mon kulâ sampèyan ta' onèng, kakorangan kulâ sampèyan ta' onèng. Sè kaonènga dâri kulâ sampèyan nèka bhâghusna tok, kajhubâ'ân orèng laèn sè onèng nèka. Oh, korang dâjâ, korang dâjâ, kadâjâ'ân, yâ sè orèng rè, sè tao rè orèng. Nah, nèka Sayyidina Ali nèka pernah adhâbu nganèka, "Al-lisan mizanul insan." Lèsan nèka bisa dhâddhi okorna manossa. Dâri oca'an, walaupun sekedar oca'an. Dhâddhi, mon bâdâ orèng dâ' remma, ghi pon tèngghâl jhâ' bâles, "Jazakallah khair, jazakallah khair." Ya. Wah, berat nèka. Nah, berat. Pajhât lèsan, Pak. Dhâbuna Al-Habib Abdullah Al-Haddad, "Al-lisan jirmuha shaghir wa jurmuha kabir." Bentu'en kènè' kèng dhusana palèng rajâ. Sampèyan padâ onèng hadits, "Salamatul insan fi hifdzil lisan." Salamatta orèng bânnè dâri sokona, bânnè dâri matana, bânnè dâri kopèngnga, bânnè dâri tanangnga, salamatta orèng dâri lèsanna. Mon taprèsètta soko ghi' bâdâ sangkal potongnga, tapè taprèsètta nèka, Pak, wah, rammè. Ya, rammè. Nah, dhâddhi mon bâdâ orèng aberbuat bhâghus, mon ta' bisa bâles, terros sampèyan ngoca', "Jazakallahu khaira," mandhâr moghâ bâ'na èbâles bi' Ghustè Allah kabhâghusân, anèka faqad balagha fi tsana'i alaihi mablaghan azima. Maka orang tersebut benar-benar telah memuji orang tersebut dengan pujian yang sempurna, yang sangat besar. Jazakallahu khair. Terima. Walaupun ri'-berri'en mungkin ta' berharga. Ri'-berri'en ta' berharga. Tapè sampèyan tetep berusaha dâ' remma sakèra'a orèng rowa senneng dâ' apa ri'-berri'en dâ' hadiyana. Berri' pohong karo pohong. Bârâmpa règhâna pohong? Hah? 10.000 jhâ' meddhu' la. Masya Allah, sakalangkong, sakalangkong. Sakalangkong, Masya Allah, malarat pohong mangkèn. Ghi' masè bâdâ bânnya' sè nganyer. Tamba pohong kanto nèka, anu, ta' padâ bi' pohong dâri kassa, dâri daerana sampèyan. Laèn pajhât tanana, bâdâ orèng sè mèrè. Alhamdulillah, lega. Padahal dâpa' dâ' bungko la kaloppaè jhâ' andi' pohong. Kaloppaè jhâ' andi' pohong la. Oke. Berri' nyor. Alhamdulillah. Sakalangkong. Saè nèka, èparot, kècèkalan. Dâgghi' kennèng dhâ'âr, kennèng ghi'-ghighi'. Masya Allah, kiyaè tojjhuwân cèkalan kana' deh. Biyârân jâ kiyaèna. Èberri' cèkalan malolo. La umum kè cèkalan, jâ. Jhâ' mèrri' bâjâna yâ-dâjâ tok jiyâ ra. Kalèngkèng apa dâ' la. Cèkalan dhâddhi. Polana kèyaè sokan cèkalan. Hu ta' onjhângan lè' sabâ' è attassa pèrèng, Pa', cèkalan. Nah, tapè ghi' ponèka ponan mon kulâ sampèyan èberri' orèng jhâ', "Adhu, napa nèka? Adhu, saporana ghi. Kulâ anu pon bânnya' è compo'." Ajhâ' dâ' remma kecewana. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong bâkto èonjhâng orèng ta' andi', Pa'. Orèng ta' andi', orèng fuqara, orèng masakin, orèng miskin sara. Duh, nyaman dhâddhi orèng soghi ta' yâ. Segghut ngonjhâng Kanjeng Nabi, rutubah, makan-makan bi' Kanjeng Nabi, bi' para sahabat. Ngabâ' rèya. Apa sè èghâbây ngonjhângnga Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka orèng nèka long-molong, long-molong, berusaha terro ngonjhângnga Kanjeng Nabi, ngajhâk dhâ'âr bi' Ghustè Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, kaulâ terro ngonjhângnga panjhennengngan ka compo', ya Rasulullah." "Marhaba. Ahlan wa sahlan. Lau du'itu bi qira'in la ajabtu." Can Kanjeng Nabi. "Seandainya engko' èonjhâng coma qira', qira' nèka kikil, la ajabtu, maka engko' bhâkal dâteng." Karena saat nèka orèng-orèng sè ta' andi' terro adhâ'âr bi' Kanjeng Nabi, ya sèra orèng terro ta' adhâ'âr bi' Kanjeng Nabi, Pa'. Compo' èentarè Ghustè Kanjeng Nabi. Wah, barokah luar biasa. "Lau du'itu bi qira'in la ajabtu," seandainya aku diundang makan, hanya makan kikil, la ajabtu, aku akan datang, can Kanjeng Nabi. Neng Arab nèka kèkèl èbuwâng, kan nèka ento dhâddhi bakso kikil rèya. Sè èkakanè coma sampil neng Arab nèka, ta' endâ' kèkèl, jâ. Dinna' cèkèr ajâm, istimewa, mi ayam cèkèr. Neng Arab èbuwâng, kala cèkèr sampèyan bi' cèkèr ajâm. Tatowa sandalan èkakan. Masè la sapatuwân, enjâ' ta' èkakan cèkèrra. Masè bettessa cakalan adâ', ta' paju. Kala bi' cèkèrra ajâm. Empon rabu Kanjeng Nabi, Pa', dhâ'âr. Apa sè èangka'aghi Kanjeng Nabi? Coma samangko' korma. Nah, samangko' anggur. Samangko' anggur saat nèka. Biyasana lumrana, biyasana Kanjeng Nabi, kabiyasaan Kanjeng Nabi lumrana. Bilâ pon èajhâk adhâ'âr, pastè Kanjeng Nabi nèka dhâ'âr terakhir. Èparèngè susu, èonjhâng untuk makan minum susu. Kanjeng Nabi nè pastè dhâ'âr terakhir. Sahabat padâ kennyang kabbhi, baru Ghustè Kanjeng Nabi. Ghânèka pon akhlakka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidul qaum, akhirhum syurba. Pemimpin satu kaum yang terakhir meminum, can Kanjeng Nabi. Ta' kasokan Kanjeng Nabi ngènom kaadâ' nèka, kecuali sahabat kennyang kabbhi, ampon cokop puas kalabân ngènom susu ghellâ'. Sayyidul qaum, akhiruhum syurba. Pemimpin daripada golongan sè paling terakhir ngènom. Mesthèna pejabat nèka andi' nga' nèka bâ tekka. Ya. Èberri' no-anon malolo. Bâ'-jubâ'ân malolo. Kanjeng Nabi, congo' hijrana Kanjeng Nabi. Sahabat berangkat kabbhi, Kanjeng Nabi terakhir. Memastikan sahabat berangkat kabbhi. Kaum muslimin la berangkat kabbhi, baru Kanjeng Nabi berangkat terakhir, memastikan jhâ' sampè' bâdâ sè karè ommat Islam neng kota Makkah saat nèka. Tako' èpatè'è bi' orèng kafir. Sanèka sè èpèkkèr nèka salalu ommatta. Satèya enjâ'. Ra'yatta kennèng panyakèt busung lapar, dâ' dissa' nasè'na èbuwâng-buwâng, Pa'. La ta' andi' jiwa pemimpin sakalè, ponan. Jiwa pengecut. Jiwa, napa, naluri-naluri kepemimpinan nèka pon sobung saongghuna, hanya ingin menjarah, memperkaya diri ponan sè bâdâ. Nah, samangko' anggur. Biyasana Kanjeng Nabi nèka adhâ'âr, sahabat berri' dhâ'âr kabbhi, sahabat berri' ngènom kabbhi, beliau dhâ'âr terakhir. Teppa' nèka anggur nèka bi' Kanjeng Nabi èpatadâ', Pa'. Sampè' tadâ' samangko'. Ajib. Sahabat kaget. "Oh, karaddu berarti." Kanjeng Nabi dujân sara dâ' anggur luar biasa. "Bhunga, terima kasih ya Rasulullah, panjhennengngan ampon kasokan adhâ'âr bân mampir è compo' dân kaulâ ya Rasulullah." Jazakallah khair, jazakallah khair. Terima kasih banyak. Sampèyan ngonjhâng kaulâ, kaulâ ampon èonjhâng sampèyan. Terima kasih banyak, terima kasih banyak. Jazakallah khair, jazakallah khair. Ampon, bâdâ è jhâlân. Atanya, "Ya Rasulullah, ta' enga' biyasana ajunan, ya Rasulullah. Biyasana panjhennengngan aparèng, tong-sèttong, dhâ'âr, satu demi satu, dhâ'âr sahabat." Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Seandainya bâ'en ngarassa'aghi sèttong anggur sè èkakan engko', engko' kobâtèr bâ'en makècèr matana, sakèng dhâri cèlo'na. Engko' ta' terro orèng sè mèrri' anggur jâ kecewa. Makè kadhibi' bi' engko' cokop, engko' sè ngarassa'aghi cèlo'na, bâ'en jhâ' sampè' ngarassa'aghi cèlo'na." Sakèng dhârina ajâgâ parasaan orèng sè aberri'. Jhâ' sakèng bâ'en ngarassa'aghi sèttong bi' engko' kobâtèr bâ'en tako' makècèr. Ma' cèlo'. Untuk ajâgâ parasaan orèng sè aberri' ghellâ' èpatadâ' bi' engko', cokop engko' sè ngarassa'aghi ta' nyaman rassana ghellâ'. Sallallahu alaihi wasallam. Wa nèka, Pak. Mon kaulâ makadurin, anyep, ya, Dor. Apa ca'na engko', katowana engko' kan, deh, kan ratona kan, deh, ya. Coba Dor nèka mon kadurin, oh, buh. Nèka yai, nèka yai, nèka yai. Èpaka'aghi, padahal kèng abâ'na sè dhujâ. Orèng sè èpaka'aghi. Jhâ' bân bungko, bâru durin, bungko durin, ngalè masjid durin, ngalè sè durin. Akhèr entar dhibi' ta' bi' kèyaè. Lambâ' rèng dhisa jâ, oh, entarè, entarè, entar. Coba ada sè ta' èberri' apa-apa sakalè. La niyatta jhubâ'. Enjâ', anu, orèng dhisa jâ. Jhâ' bân bungko merri'. Berarti anu, rè, kan la engko' la tao jâ' kancana kèyaè. La bhândhâ kèyaè. Rèng la kadhung terro, Pak. Nemmo neng pèngghirra jhâlân ghâgghâr. Èkala'a ngaghulâ ma'dhân è pèngghirra embong, pèngghirra embong. Ta' orèng atuwa dhiyâ. "Wè, ta' ghâgghâr jâ, èpolong jâ, ko." Oh, la karè kadhung kan jâ' dâ' bhândhâ'ân kèyaè, Cong. Anu, jâ' nèka sè mo hasut kèya nèka ka ghulâ. Ghulâ bâdâ tamoy sabbhân, Pak. Bâdâ tamoy compo'. Oh, la ghellâ', èngghi la ghellâ', èngghi èpangghi sapopona panjhennengngan, can. Duh, sakemma can ghulâ. Anu, kacamataan, bhunten. Koros, bhunten. Ghi tèngghi, mon kacamataan akib, can ghulâ. Anu, bhunten, ti-putè, bhunten. Rus-kurus, bun brintek, Mas Hasin, bhunten. Sakamma sapopo ghulâ tangghâ can ghulâ. Ghu ta' lèbât dikon Ma' Hasin, jâ. Nèntèng dhâghânganna. La nèka, oh, bânnè nèka. Bâdâ iyâ engko' bânnè nèka. Anèka polem podhâ jiyâ model. Ah, model bhindhârâ'ân dhâ iyâ la. Nyanyè salakton bi' bèdor lesso. Ah, salaman ghi sanèka. Salaman templek karo ka bèdor. Oh, kandel yai kowe ta' tao jiyâ bâ'ân sa' pidato can kowe. Neng-neng kan jâ' rip-mamirip bâ'ân can kowe. Bi' è Madhurâ, Pak. Bisa makandel. Dah, abâ' la ta' èrèkan orèng lènggu bèdor yaina. Dâ' kamma nè, ta' èpabâli ngabâlâ jâ' bânnè bâ'ân yaina, ngabâlâ engko' dâ' engko'. Ta' èpabâli, bânnè ghulâ yai kasèk. Ta' moro ko. Sa' sokor ka ghulâ empèyan ko. Èpabâli ko. La ilaha illallah. La. Moso sè ghâlbâ jâ wis engko'. La ilaha illallah. Naam, nèka dhâddhi bab adab, saongghuna ta' cocok bi' bab nadhar. Coma nèka karena bab adab ghi maso' bhâi. Naam, dhâddhi ketika bâdâ orèng berbuat bagus, terus sampèyan ta' bisa males kalabân kabhâghusân ghellâ', maka oca'aghi kalabân ocapan jazakumullah khaira. Terima kasih banyak, mandhâr moghâ èbâlessa bi' Ghustè Allah salangkong bânnya', salangkong saè. Saporana la ghulâ ta' bisa males pa-ponapa. Duh, ya Allah, dâ' remma nèka lho. Hajâ' ghupus nèka kan senneng orèng, Pak. La bâ'-sabâ' ghâriyâ la, ka anu. Iyâ, la lèn-salèn dhibi' pèrèngnga. Bâ, masih ta' ter-ater ka bâ'en rapè ku. Ghi, Masya Allah, sakalangkong, sakalangkong. Padahal ghi' ta' èdhâ'âr padahal. Tapè nèka adalah bentuk ihsan, adalah bentuk kabhâghusânna orèng, jhâ' rèmèyaghi, congo' akhlakka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanallah, Kanjeng Nabi no palèng ahli pajhât è dâlem notop-notobhân jabr khatir, can rèng Arab. Top-notobhân kamalo'na orèng nè Kanjeng Nabi nè palèng ahli, Pak. Jarang orèng bisa top-notobhân dâ' kamalo'na orèng, todusâ orèng nèka. Jarang. Sampè' bâdâ imam nyamana Imam Hatim Al-Asam. Ya. Imam Hatim Al-Asam. Koca' andi' julukan Al-Asam, sè tengel. Asam nè ma'nana tengel. Bâdâ orèng lè-mellè, akento'. Bârâmpa nèka? Hah? Bârâmpa nèko? Hah? Règhâna bârâmpa? Ta' èdhing. Pasanta'. Règhâna bârâmpa? Oh, tengel berarti ta' èdhing ka tang kento' ghellâ'. Alhamdulillah. Padahal ngèdhing. Berhubung malè orèng ro ta' todus, èjâgâ atèna orèng. Sampè' andi' julukan Hatim Al-Asam. Hatim sè tengel. Jhâ' ka'-moka'an kajhubâ'na orèng. Èngghi, dhâddhi mon èbâles orèng, nah, èsoro ngoca', "Jazakallah khaira." Dhâddhi, mon ècacat orèng, ya enga' Nabi Isa berarti. Ya, mon sampèyan èpojhi orèng, soro maca, "Masya Allah, tabarakallah," otabâ, "Masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Jhâ' nyarè pojhina orèng. Mon èpojhi bi' orèng, "Dhu, abâ' rè ta' patot èpojhi, sakèng Allah Ta'ala notobhân dâ' tang kajhubâ'ân, sehingga orèng rè katon kabhâghusânna tok dâri engko'." Ya Allah, sakalangkong Ghustè, ajunan ampon notobhân dâ' ka kakorangan bhâdhân kaulâ, Ghustè. Sènè kabâlâ sajân mekkar kopèngnga, è alem mekkar kopèngnga. Ta' seddheng goblok. Ya. Dhâddhi, mon èpojhi orèng, ghi pabânnya' notobhâ dâ' Ghustè Allah, amojhi dâ' ka Ghustè Allah. Ya Allah, orèng rè ta' tao dâ' tang kajhubâ'ân, yâ. Masya Allah, tabarakallah. Anèka untuk nolak, merghâna neng fotona para habaib kassa, neng fotona para habaib bânnya' mestè bâdâ tolèsan, "Masya Allah, la quwata illa billah." Anèka untuk nolak pangalemma orèng. Dhâddhi, mon èalem bi' orèng, tor-montor kassa, yâ mon montorra bhâghus kan èalem. Mungkin karo montor lèhè'-rèhè' la to sabri, Masya Allah, tabarakallah. Dhu, sapa sè ngalem, ah? Hah? Sepeda montor ngrèyun bri', Masya Allah, tabarakallah. Mon karo tegghu'ân. Tako' èalem orèng kan taro' andi'. Karo tegghu'ân. Kenapa karo tegghu'ân bri', Masya Allah, tabarakallah. Bungkona bri', Masya Allah, tabarakallah. Mon karo bungko ngontrak, ji, ya. La ilaha illallah, ya ta' apa-apa sih, ta' apa-apa. Dhu, sapa sè ngalem sè orèng la tao jhâ' ta' noro' andi'. Nèka. Dhâddhi mon èalem orèng soro maca, "Masya Allah, tabarakallah." Dhu, cè' raddhinna, waduh, tambah adol-kedol ajhâlân. Tambah cè' lètèr, èalem orèng tambah dhâddhi. Tambah, iyâ, bâdâ iyâ. Wis tambah dhâddhi. Tambah ta' ro-karowan. Mon èalem orèng, Masya Allah, orèng sè ta' tao. Sè nèka, Masya Allah, tabarakallah. Nèka sèkep nèka, Masya Allah, tabarakallah. Berri' compo'na sampèyan, Masya Allah, tabarakallah, Masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Paham, ghi? Dhâddhi, mon èalem orèng, nèka mon èbhâghusè bi' orèng, maca, "Jazakumullah khaira." Mator sakalangkong, mandhâr èbâlessâ sampèyan kabhâghusân dhinèng Ghustè Allah. Jhâ' sampè' neng-enneng, jhâ' sampè' neng-enneng mon èkabhâghusè orèng. Walaupun kabhâghusân ghellâ' sepele mongghu sampèyan. Mungkin ta' berharga menurut sampèyan, tapè menurut orèng nèka ampon jhâ-ngajhâ terro mberri' sampèyan, bahkan mungkin adâ' polè sè èbâghi kecuali nèka. Nèka lebbi berharga saongghuna, ya. Nah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وأقر عيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.